السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونستهديه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. نشهد يا رسول الله أنك قد بلغت الرسالة وأديت الأمانة ونصحت الأمة وكشفت الغمة وجاهدت في الله حق جهاده حتى أتاك اليقين من ربك. فصلوات ربي وسلامه عليك وعلى آلك وأصحابك ومن اهتدى بهديك واستنى بسنتك إلى أن يرث الله الأرض ومن عليها وهو خير الوارثين. أما بعد، قال خشكو برال براهيه يا مشخد تعالى أوا رب العالمين برحمة خلق المهميا بكت مو دي بابت مو كسكارت ما هر کسی حق سر مه بیت ام دعا بو بکن یا ربی تو شهلا رحمه خواه حساب بکن یا ربی تو هم یاش اگلی جهنم پارزی یا ربی چاوه تعمل مالا خواکم کرین وسط مل بحشت خواه الدیوان پیغمبری صلی الله علیه وسلم شاد و بختور بکی یا ربی تو خوش یا خو امنه یا خو تنه یا خو برکت خو پیخیت کردستان دوامی ولات بسلمان ده یا ربی تو مصیبت و تافت و نخوشیاش ولات بسلمانا و شمی جهان دیر بخی. گلی خشکو برا ام هشتا گل حوال پیغمبری صلی الله علیه وسلم ام الگلوی صحابی اوه البردست پیغمبری صلی الله علیه وسلم هاتیه پرورده کرن. یکمی ظلام ایمان پیغمبری صلی الله علیه وسلم اینان دی چه اخلاق و چه روش هبو حتی بگهی تا منزله کو پیغمبر صلی الله علیه وسلم بیجیتن ایمانوی قدر ایمان امت خرکیه. حتی صحابه وقتی وصف ابو بکر کن بیجید ابو بکر نبکر یارت خواه کو نویشش مزیدت کرن طاعت و عبادت تویش مزیدت بون لوا گهشته و مرتبه. بس تشتك کد بود دلوی دا ایمانک و یقینک دلوی دا هبو اجبر هنده گهشته و مرتبه. اخلاق پیغمبری صلی الله علیه وسلم الدف ابو بکری هبو اجبر هنده اگر به سحکه وقتی اولی وحی بو پیغمبری صلی الله علیه وسلم هاتی خاره و هاتی کریه غار هات مالا خدیجه و گوت دثرونی دثرونی زملونی زملونی اینا خدیجه گوت تخیره یا حبیب خودی تعالی تخیره تچیه یا محمد؟ گوت حال و مادت من اوانه وحی بو من هاتی و هود گوت منها. پیغمبری علیه الصلاة والسلام حتی هنگه نزانی وحی چی بو نزانی اوه چه معنایه. اینا گوت اوی هزر کر جنه آن تشتکی حوصایه. اینا عایش خدیجه چی گوته؟ تو والله تو مروفکی روشت و اخلاق و توره و ادبته هاریکاریا مروف ضعیف و به طاقتت کی مروف فقیر تو هاریکاریت کی هکه مروفکی طنگاوی بیت طنگاویه که دا بیت تویش تو طنگاویه هکه تو شی تو هاریکاریت کی تو ایتیمی خدان کی تو همی تشتت اخلاق و صفاتت باش یل دفتر توی مردانه یل گل میوانه خواه مروف حوصا خود تعالی چجارا شهمزار ناکد و بره دف ورقه بن نوفل ورقه بن نوفل گوتی تو پیغمبری آخر زمانی اگر افتشته تو بجی وکی تو بجی راست بیتن تو دی او پیغمبر بی اوی آخر زمانت هیتن. نفس وان مواصفاتا وقتی ابو بکری هجره کری دا چی تا حبشت نافره که دا عشیرتک بود گوتی ابو الدغنه عشیرتک گلک مظلوم بو و او عشیرت معروف بون بقوته و شرا. وقتی چوی نویره ابو بکر دیتی گوتی تخیره گوتی والله از دی هجره کم ملتی من ناهلی تس عبادت و طاعت خواه بکم چکو از بسلمانم تعدایل متکن وجا از مدویت از بخواه مشخت بم و بچم عرده که دی بخواه طاعت و عبادت خواه بکم. گوتی والله یتوکی تنابیت اشناف ملت آداب در کبن تو مروفکی روشت و اخلاقته تو هاریکاریا مروف فقیر و طنگاوت کی تو مروفکی مردانه الگل میوانا تو مروفکی هاریکاریا ایتیمات کی تو مروفکی اخلاق و روشتیته یه هنده یه خلق تبو خبهلت نشنا خدا بین تدر. گوتی والله ورا از ده تبا و توی ملتی دا جارکادی و هچیه دست خوشی راکشته تا هر وکو راکشای من از ده هم براوانی اشتکم. Nefsa sifeta ew ê bû Pêxemberî sallallahu aleyhi ve sellem hatîne gotin, nefsa wan bû Ebû Bekirî Siddiq hatine gotin. Çunku li ber destê Pêxemberî sallallahu aleyhi ve sellem hate perwerdekirin. Exlaq û rewiştê Îslamê ev ye gelî xişk û bira. Ew exlaqê Pêxember pê hatî, divêt exlaqê me xiraka bîtin. Ew rewiştê Pêxember pê hatî, divêt rewiştê me xiraka bîtin. Ji ber hindê Pêxember sallallahu aleyhi ve sellem bêjte me, İnnemâ bu'ithtu liutemmime mekârimel exlaq. Rabbil Alemîn lewa Pêxemberê me sallallahu aleyhi ve sellem yê virê kirî, da rewişt û exlaq û edeb yê me hemiya ahal wî mustewayî bîtin. Û bi hindê ummet pêş dikevît. Wextê exlaq û rewiştê ummetê pêş dikev, mena wê ummeteka pêşkeftiyê dê di hemî meydana de û di hemî tişta de pêş dikevîtin. Bes eger me rehm bi feqîrê xwe nebir, me harîkariya mirovê bêdesthilat nekir, me zulm û te'dayî kir, Xwedê Teala jî harîkariya me naket û me pêş naêxît. Exlaqê hindê ew exlaqê Quran pê hatî, exlaqê pêşkeftinê ye û exlaqê serkeftinê ye. Ji ber hindê ew exlaq gelekê fere û gelekê muhîm e û gelekê giring e em bi xwe rakên. Ebû Bekir xudanê xwe wî exlaqî bû. Û ji ber hindê Ebû Bekir hate hilbijartin piştî Pêxemberî sallallahu aleyhi ve sellem. Pêxember Pêxember sallallahu aleyhi ve sellem wextê bûye gava hicrê, hemî sahabe hicre kir. Ebû Bekir dabêjtê ya Pêxemberê Xwedê ruxsete ez ji hicrê bikem, dabêjtê rawesta belkî Xwedê Teala bi te hevalekî çêkir. Yanî meqsed belkî te ez û tu bîne hevalê te êk bû hicrê. Wextê zanî îna bes pisyara pêxemberî dikir. Heta hemî çûn ew û pêxember sallallahu aleyhi ve sellem mayn îna gotê heta ruxset daye pêxemberî aleyhi salatu ve selam Rabbil alemîn ku hicrê biket gotê yalla ya Ebû Bekir. Aha şinî. A ji ber hindê Xwedê Teala wesfa Ebû Bekirî diket gel pêxemberî sallallahu aleyhi ve sellem Thani ithneyni iz huma fil gar iz yekulu li sahibihi la tehzen. Ebû Bekir viyana Ebû Bekirî bû pêxemberî aleyhi salatu ve selam wextê çûn da çine çûyê şikeftê ve gotê rawesta ya Hebîbê Xwedê Teala. Tu naçiye tê ve ez dê berî çime tê de. Û dê sehkemê hindî kunekî tu wê şikeftê de hey Cilkêt xwe dirandin, ebayê xwe û kirasê xwe dikire parçe parçe û ew kun girtin, gotî neku dî pişkekan marek jê bi derkevî, zerara Pêxemberî sallallahu aleyhi ve sellem bike. Heta di rîwayetekê de dibêjin kunek mabû, Ebû Bekirî pê xwe dana ser, da çi tişt jê nederkevin Pêxemberî aleyhi salatu ve selam vebin. Û wextê kafir hatîne hindaf wan, Hind Ebû Bekir yê herîs bû ser Pêxemberî sallallahu aleyhi ve sellem, got ya Hebîbê Xwedê Teala bes sehkene ber pêt xwe. Bes em a serê xwe biçemînin sehkene ber pêt xwe dê me bînin. Hiş kefta biçîk e ne enda mezin e. Îna çi gotiye Pêxemberî? Gotiye ya Eba Bekr ma baluke bi ithneyni Allahu thalithuhuma. Tu çi hizir key dû ne û Xwedê Teala yê siyê ye li gel wan. Yani tu hizir key Xwedê Teala dê me hosa bi sanahî teslîmî vana ket hema piştrast be. Ev e we'dê Xwedê Teala ye. Ebû Bekir ew bû wextê çûn wextê daye rêkê û çûn Ebû Bekir hindê herîs bû ser pêxemberî nezanî dê li kî ve bît. Da hizira xwe ket bêjît heke hindek hat sing û sing hatine pêxemberî. Tivêt el ber singê wî bim da heke tiştekî bêt Berî hemiya zarar bigihte min negihte Pêxemberî sallallahu aleyhi ve sellem. El ber singî çû. Da hizra xwe ket pa heke rexê rastê bî da çîte rexê rastê da heke rexê çepê bî da çîte rexê çepê heke ji piştê hatin da çîte pişt Pêxemberî aleyhi salatu ve selam. Ma beynekê Pêxember sallallahu aleyhi ve sellem got ya Ebu Bekir te xêr e. Tu yola ya Hebîbê Xwedê Teala ez ê hizra xwe dikem neku kafir ji vî rexî pêre te an ji vî rexî an ji singî an ji piştê ji ber hindê ez ê hisa gotî Xwedê Teala Wekalet û emn û hifza me dê ketin hema bêna xwe fireh ke ya Ebû Bekir. Ebû Bekir hindê herîs bû ser Pêxemberî sallallahu aleyhi ve sellem. Çunku Pêxember sallallahu aleyhi ve sellem nimûna Îslamê ye û tivêt ew Îslamê belave biketin. Erê hîm Xwedê kene. Ev hirsa Ebû Bekirî hey ser belavkirina dînê Xwedê Teala. Me ew hirs heye? Em husat herîsîn dînê Xwedê Teala bela vekeyn. Em husat herîsîn Îslam pê pakiyê û pê paqijiyê û pê bijîniyê em belave bikeyn. Eger êk bihêtin vê vê Îslamê teşwîh biket, vê Îslamê xelel û eyb û qusîriya bi êxte têda. Çi ji rexê singî bît an ji piştê bît an ji çep û rasta bîtin, erê em bêjînê raweste van xeletiya neke, eve ne îslam e, îslama dirist em nîşa xelkî dideyn, eve ye nimûna Ebû Bekirî bo me. Ebû Bekir berevanî ne bes pêxemberî kir ji îslamê dikir, erê em jî wesa bi zavê û berevaniyê ji dînê Xwedê Teala dikeyn, eve ye nimûna Ebû Bekir, ji ber hindê Ebû Bekir gihişte wê mertebê. Ji ber hindê ewilî wextê îman înandî heta Pêxember sallallahu aleyhi ve sellem wextê wesfa îmana sehaba diket. Dibêjît nîne êkî wextê hatî û gulê bûye ez pêxemberê Xwedê Teala me û min gotiye Rebbil Alemîn ez ê hinartî min vî dînî illa pîçekê yemay hizra xwe ye kirî illa Eba Bekr. Bijît hemiya heçê min gotiye ez pêxemberê Xwedê me illa hizra xwe ye ce rojekê û saetekê an bênekê û şinî hatiye dev pêxemberî îlana îslama xwe ya kirî illa Ebû Bekir. Wextê ewilî hatî gotî ya, ya Ebû Bekir, Rebbil Alemîn wehya bo min hinartî û ez pêxember im. Îna çi gotî? Gotî eşhedû enneke Resûlullah. Ti eşhedû enneke Resûlullah. Ekser îman û tesdîqê pêxemberî înan. Heta wextê hadîta Îsra û Mî'racê kafira gotî baştirîn furse ye em wel bisilmana bikeyn ji pêxemberî ve bin heta hindek.